Levadia peatreener Vladimir Vassiljev, teine mäng halliturniiril, teine kindel võit. Kas sa oled oma meeskonna praeguse seisuga rahul? Ja pigem jah, et paljud asjad, mis me läbi selle nädala tsükli treenisime, tulid välja. Ja paljud on sellised, nagu, kus me näeme, et arengu ruumi on olemas, aga üldiselt nagu taga null, mis oli väga tähtis täna saavutatud ja selle ees ka lõime palju väravaid. Et kindlasti see realiseerimine võiks olla parem, aga see kolm väravat näitab ikka, nagu, et meil on ründajad olemas selline. Millel siis sellel treening nädalal seal laagris raskuspunkt oli sel korral? Ei saanud aru. Millele te keskendusite treening laagris praegu? See nädal oli rohkem see kaitses, kindlasti nagu kaitsvast lähtuvalt, nagu, et siis kaitsta oma kasti, ehk siis värava puhtana hoida, ehk siis üks versus üks siin asjad kaitsmise oskused, see oli nagu põhiline. Ja treening laager on läinud hästi? Ütleme jah, et kõik saavutasime neid eesmärke, mis tahtsime, väga positiivne atmosfäär praegu meeskonnas, et oli palju sellised individuaalsed vestlusi ja gruppitööd, mis panid nagu mängijad tundma üksteist paremini ja taktika ka. Ma arvan, et iga nädalaga meil nagu see mäng läheb ainult paremaks. Räägin mängijatest ka, mängijad, kellel veel ei ole lepingut. Täna siin Strahinja Krustevski näiteks lõi taas värava. Kas temaga olete... Temaga on nii kaugle jõudnud, et kokku lepitud kindlast asjast, et ma arvan täna homme, et ta paneb allkirja paberile. Mehed, keda ei olnud, näiteks Anne Sanier, kuidas tema seis on? Tema on selline asja, et täna käis MRT-l. Kaspar Rivas peab täna temale helistama ja ütlema, mis täpsemalt tal on seal sees. Et ise arvab, et läheb paremaks, täna sai juba joostud, et loodame, et seal midagi nagu tõsist ei ole. Ja pluss Ilja Antonov ka täna näiteks ei osalanud, temaga ka praegu selline case, et kui üle homme ei saabu tal mingi uudised välismaalt, siis ka ma arvan, et paneme allkirja. Ja Frank Liivak? Frank Liivak, mis temaga on? Ah, allkirja. Samamoodi, sama asi nagu Iljaga, et arvatavasti paneb allkirja on meie mängija. Kevin Mätas oli ka teiega ettevalmistus tsükli alguses vähemalt, teda ei ole ka olnud, kas temaga on kõik või... Kevin Mätasega oli selline seis, et sai vigastatud kohe esimeses nädalal ja tõsist nagu vigastust saanud. Nagu. Esialgu ei tunnud nii, aga pärast suhtlesime temaga ja ütles, et kuni kaks nädalat ei saa tegeleda spordiga ja vaikselt hakkab taastuma. Et ma arvan, et sellise konkurentsiga, mis ma olen täna olemas siin meeskonnas, ta lihtsalt ei saa hakkama. Et loodame, et võib-olla ta saab hoogu sisse, et võib-olla suvel saame jällegi vaadata teda või siis juba järgmine hooaeg. Selge, aitäh sulle, Vladimir, ja edu!